Kutil Bolo. Kita mencoba hunting bersama Bang Brewok. Ya. Telah tayang kembali setelah sekian purnama. Kita collab bersama. Masih bersama New Sob. Insyaallah. Kita mencoba hunting, guys. Dulu piye malah kates. Saonggo-onggo kita nanti makan kates. berarti di sini banyak seonggok kates ya. Saonggo-onggo. Pokoknya aku pasrah manut gue wis. Tapi kok loro kabeh sikilku. Selampuk. Samplo. Nah, iku. Mancuk kowe saiki ya padha tipu terus nek ngomong tipu. Bolo nggak bisa naik motor bolo. Sekarang sudah naik derajat emang beda, Bro. Amin ngono. Oh, ngono ra terus. Lah kok kowe ngono terus delokno. Ya motor Pak aku deglek ya. Dancuk piye? Off-road lho iki. Pokok aku percaya karo kowe. Sorry bolo kamera tergoncang oleh mental. Oleh kelakuan Mas Brewok. Oh ya Allah, tegele. Ora kabeh cus. Lho, wong Pak aku ku mantan drag racer. Teman-teman, sekarang kita sudah sampai. Hari ini kita mencoba untuk hunting, guys, bersama Om Brewok dan Mas Ageng Kutil. Om Brewok sudah sekian lama tidak nongol di YouTube. Halo Mas. Om Brewok Rebon. Gimana Mas? Iki men delok rono gak iso diperbesar lho, Pak. Kamera nih. Menganalisa. Yo iku. Biasane ngono kan bet bisa diperbesar. Ya ini namanya gedang. Nah. Ini gedang. Wah, itu ada susahnya. Ini ada cangkok ini. Enak ini. Palang kopo. Tengoknya gembrang-mireng. Enggak ada Mas. Apa itu tuh? Gak ono Mas. Gak ono Mas. Kosong bolo. Biasanya terdapat cicak di dinding gedang. remaja masjid. Aku iki kode mencolot gerjone sak dalu.
Kita misal menemukan sesuatu nanti kita review. Kuncinya tak tinggal ya? Sembrono. Sembrono adalah kelakuan yang menyebabkan Ini adalah ular piton yang dikutuk menjadi karet oleh emaknya. Ini sudah rawa-rawa, bos. Rawa-rawa, bosku. Hati kobra. ikan lele, ikan puyuh. Yo yo. Saya suwe pengen puyuh banyak sekali. Ini kita menemukan kerangka mayat ikan sapu-sapu, guys. Ikan purba. Ikan purba yang bisa hidup di segala medan. Medan, Jawa, Kalimantan. Buat makan apa? Ya? Kata buat apa, Bolo? Ini buat makan sendiri guys. Nyam nyam, tapi bohong. Iso ngono ya. Wah, ada lubang tikus nih kayaknya. Wis ngerti kancam ketir-ketir malah kowe liwat blusuk-blusuk ngono. Ada apa nih? Telur guys. Wah, ada jamur guys. Jarmok, ada jarmok. Ini jarmok. Ini adalah menemukan sarang semut. Adalah menemukan ada. Ini jamur hitam-hitam. Ya sorry, YouTuber pemula, bos. Kebalikan guys. Ini guys, ada ular koros. Wush. Ini nama latinnya apa ya? Ini nama latinnya Petias coros. Kalau sama king Ambil, koros ambil, itu ambil, beda. ambil, ambil. Hais. Nah, ini guys. Berbisa ya mas ya? Ini tidak berbisa ya. Aman berarti ya? Aman. Loh mana? Gak kelihatan. Oh ini. Lihat. Wush. Untuk masyarakat lokal biasanya menyebut ular ini tuh ular kayu ya guys. Ular kayu bukan Padahal sebenarnya ini bukan ular kayu ini. sing ular kayu itu sing apa? Ular kayu itu yang jenis-jenis sebenarnya itu yang kayak boiga, terus ular pucuk itu malah jenis ular kayu. Ya kayak ini tuh malah ular sawah ini guys. Ular sawah. Berarti Oke. makannya kayak tikus gitu ya. Ini- Kodok gitu ya. Kalau kalian nggak tahu jenis ular jangan asal pegang ya, karena kami sudah tahu jenisnya, kami berani pegang dan ini tidak berbisa, aman. Oke, nanti kita rilis lagi, terus ini sementara kita bawa dulu ya untuk identifikasi. Peneliti, Mas. Iya dong. Ini ada belalang, apa ini namanya? Belalang kayu. Belalang kayu. Tapi hidup di cabai. Belalang cabai berarti ini, Mas. Ini kalau di daerah-daerah tertentu biasanya dibuat lauk, Buat masakan. buat masakan. Katanya sih enak. Enak mas. Katanya. Kemudian Ini adalah kadal ekor panjang, guys. Atau kadal PC atau apalah namanya itu. Kembang, Kadal kembang. kadal marina. Kalau di daerah kalian apa, guys, namanya? Ini adalah kadal kebun, guys. Atau kadal minyak kalau di sini menyebutnya.
kadal kebun. Ini adalah kalotes atau biasa disebut londok yang sedang tertidur pulas. Sedang. Kalotes itu nama apa? Kalotes versi color. Itu sayap 3. Ini adalah capung Capung Uzumaki Uzumaki red cut. Uzumaki red cut. Capung super red. Ini super red guys. Ini asli dari Bulung. Aduh. Wah iya, koros jumbo ini. Cekal Bil. Ayo, Kowe gak wani, Bil? Mas Bro, berani Mas, ini tikus Mas masalahnya Mas. Mana sih? Ini Mana? tikus. Ini loh Mas. Tuh matanya cadok Mas. Tuh. Oh iya. Ini ular koros Ini guys. ular. Oke cekal Bil. Berarti dia posisi baru mengincar. Enggak lah, itu tidur ularnya. Oh itu tidur lah. Dil, wani ta ora Dil? Sini sini sini. Kene gone. Iku ndek wani. Tikusnya ku nganu kok. Aman jarak. Saya tak iki lho nganu ku mlayu. Oke aja muter-muter boleh. Ini adalah kakaknya si ini ya guys. Ibunya tuh. Kita coba ingin mengambil guys. Pelan-pelan. Keblowo. Lihat ya guys. Ketok lah. Kita Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kuti. Masuk cekel dasar. Enggak usah. Ular koros. Pitas koros. Pitas koros. Nah, ini yang versi indukan, guys. Ini udah ukuran dewasa. Iya. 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 Ukurannya sekitar 1,5 meter ya. Nah, kalau siang hari atau pagi hari pokoknya selain malam hari ular ini tuh sangat aktif sekali guys. Dan ini termasuk ular lokal yang gerakannya itu paling cepat sekali. Oh, langsung jinak. Di tangan panci petualang pasti langsung Oh, iya. jinak ular. Cuma cemlurat-cemlurut. Cemlurat-cemlurut nggak tahu arah dia. Kayak torpedo. Oke. Ya. Kita jackpot lagi. Iya. Iya, ini bisa buat makan king cobra nanti di rumah. So ngono ya. Oke. Kita lanjut mencari lagi, oke. Ini adiknya ya, Mas? Itu Anaknya. keponakannya. Oh, keponakannya. Keponakan. Sama ya, guys? Sama. Nah, ini Persis. jenis yang orang bilang ular kayu, guys. Karena warnanya yang coklat polos. Sebutan yang gampangnya memang ular kayu. Oke. Oke ya. Kita lanjut lagi, Mas? Lanjut. Oke. Ular Aku ngerti Pak. ular cabe apa? Aku ngerti. Masalahmu akeh. Tapi mbok ojo kayak ngono sampean. Pak Guru, rapi Pak gede sik Pak tolong Pak. Asu. Oke, guys. Karena kita mau pulang, kita rilis kembali ular koros ini ya. Jadi biar dia juga hidup bebas. Gimana? Gimana ya, sini aja. Ini juga, Mas.
Iya Mas, ini Mas. Iya. Mana? Nah, situ aja. Sekalian ini yang kecil. Sekalian aja. Dira. Dira. Ngetok kene wong bulu. Yora. Nih. Tarik di sini ya, guys. Cocok tengah aja, Mas. Cocok tengah. Nah, situ. Udah. Oke. Thank you, ular. Thank you. Dadah. Dadah. Dadamu rasa melambing lho. Langsung manggon. Siap. Oke, terima kasih. Terima kasih sudah memberi konten. Ya, Oke. terus Thank you. setelah ini langsung ke spot biawak aja ya, Mas ya. Oke. Udah tengah Spot malam biawak. banget kok. Langsung ke spot biawak aja. Oke, habis ini ke spot biawak. Semoga bisa mendapatkan biawak-biawak yang kecil dan bisa dipelihara. Oke, siapa tahu dapat jackpot albino ya Mas ya. Oke, amin. Amin ya Allah. Amin. Mustahil. Oke, terima kasih. Oke. Menemukan ular air lagi, guys. Saat perjalanan pulang. Sayangnya burem, guys, gambarnya, guys. Iki ulo, Pak. Iki ulo. Wah, ulo. Lah, Pak.